Mba'éichapa ko árape amoñe'ẽsépeme ñanderuete ñe'ẽ jajuhúva Galaciaguakuérape capítulo 4 1 guive 7 peve. Péicha he'i. Ko'ã mba'e ko'ãva rupi che ha'e peteĩ túva omanóramo ita'ýra opyta peteĩ terekuaa povýpe itúva he'ímava'ekue peve. Ha péva mbogue ita'ýra ndojuavýi peteĩ tembiguái oimeraẽvagui. Ha'éramo jape opaite mba'e jararã. Oĩ guei herekuaa ha iñangarekokuéra povýpe. Upe ára túva omoĩhague peve. Upéicha avei ñande ñanemítaramo jaikova'ekue Satanás ha ñande yvy'ariguakuéra rekóva ipovýpe. Og̃uahẽvo pe ára ñanderuete oiporavóva'ekue ha'e ombouva'ekue ita'ýrako yvy'apére. Onaséva'ekue peteĩ kuñataĩ hekopotĩvagui ha opytáva Moisés rembiapokapykuéra povýpe. Ha'e ojógo hag̃ua umi opytáva pe ko'ã tembiapokapy povýpe. Ha oñeme'ẽ hag̃ua ñandéve pe derecho jaiko hag̃ua ñanderuete ra'y ha itajýraramo. Peẽ peikómagui ita'ýra ha itajýraramo ñanderuete ombou ita'ýra espíritupe ndepy'apýpe osapukáiva áva he'iséva oreruete upévare ñande ndaha'evéima tembiguaikuéra. Ñande ita'ýra ha itajýrama. Ha ñande ita'ýra ha itajýraramo oñeme'ẽta avei ñandéve ñande mba'erã ñanderuete rupi. San Pablo ápe ohai umi Galaciaguakuérape opíava'ekue pe ñandejára rapégui. Ojapo hag̃ua ha'ekuéra umi mandamiento ontendeháichante. Kumitatýre'ỹicha opytáva herekuaa ha iñangarekokuéra povýpe ojapova'erã ha'ekuéra he'iháicha. Pe versículo 4 pe he'i og̃uahẽvo pe ára. Péicha he'i. Og̃uahẽ pe ára umi Galaciaguakuérape ojeívo herekuakuéra povýgui. Ojeívo mba'e vai reko povýgui. Ha péicha ñandéve ñanembo'e. Og̃uahẽ pe ára ñandéve ha opavavépe ñandejára Jesucristo ouva'ekue ñandejoguávo para que redimiese he'i castellanope. He'iháichape versículo 5 pe ha opaga peteĩ precio. Ome'ẽ huguy ha hekovépe kurusúre ha ñandejogua hag̃ua. Ome'ẽ hag̃ua ñandéve he'iháichape derecho jaiko hag̃ua ñanderuete ra'y ha itajýraramo. Ha ombou ita'ýra espíritu yande ja'e hag̃ua áva he'iséva oreruete. Che ryvy, che reindy, ápepe ipahávo he'i upévare ñande ndaha'evéima tembiguaikuéra. Ñande ita'ýra ha itajýrama. Ha ñande ita'ýra ha itajýraramo oñeme'ẽta avei ñandéve ñanemba'erã ñanderuete rupi. Ta upéicha.